No tervis, siin Remi ja olemme tänään Daisy Standalone'is oma esimese eluvideo jaoks, kus siis yritän näidata, kuidas ma oma esimest elu siin veedan ja loodan mitte surma saada, kuna ma olen selle karakteriga juba päris pikalt vastu pidanud umbes 3-4 päeva või rohkem isegi. Ma olen ligi 8 inimest ära tapnud, 2 just paar minutit tagasi, enne kui ma rekordima hakkasin siin ja siis selles esimeses ruumis. Ja ma olin just hetkel luutimas neid ja siis... Ja siis siin on keegi. Kuskil siin on keegi. Lemuuri märgi. Se vanha kurat. Keda suri ära? Aga ma arvan, et ma damagesin ta asja päris korralikult. Ma parem ruin perse. Kas midagi head ei tal ellu? Ei, kõik läks. Suona kurat. Epic lihtsalt. Nii vaatame, mis tälle oli. Toit, pristine, super. Pristine, badly damaged, ei hakka võtma igaks juks. Noh, tuuna elab üle. Üks veider asi, millest ma ei mõista, kuidas ta sai 2 relvanda selja peale panna. See tagumine vents siin. Tal oli Mosin ja M4. Kuidas sa selle sai endale selga? Ei oska öelda. Nii kui mingi jacket ja see. Antibiots, charcoal tablets. Ammut on mul kindlasti vaja. Saaga minema. Tealt ma saan niida sina siia. Ja... Oi, sa täis. Sina siia. Jah, mul on väga mõtetud stuffi siin. Ma tean esimene elu jäske eriti midagi stuffiga teha, mis siin on. Ja. See on piisav seletus. Ruined, okei. Kuidas ta sai endale selle fucking... lisarelva? Siia kuhugi. Tõstan siia, siis tuleb lihtsalt see... Mousin ikkoon. Päeva 3. Ta maybe ta tõstis selle siia kohta. Ei. Tõstis kätte. Ei saanud. Ma ei saa seda siia kätte võtta. Oota, kas see on ruin siis? Pristine. What the fuck? Aga okei, see selleks. Tulin siiski teisiid tegema ja ellu ajama. Selle väikse aega, mis ma siin olen olnud, on üpris palju actionit olnud siin. Üks asja, mis kohe teeme, on hide body. Kas see vend olegi surnud siin? Kas teed nali või? Hüppa üle. Või siis mitte. Tundub, et seda mida ei saa haidida. Sind saab tubli.
No niin, no kun me juba siin peidu saame, siis mõtlesin, et sööme, taastame elud endale, hydrated, ehk siis healing või healthy peale ja üritame sicknessist lahti saada. Siis läheb pilt värviliseks tagasi ja jah. Ja üks grill kõtte. Ja vaatab, kuidas läheb. See vend, kelle ma just maha lasin, tuli sealt vanglast. Kuna siis kui ma no enne rekordimist siis kui ma vaatasin sinna suunas, siis see vangla oli kinni. Seega ma ei tea, mida arvata ja kust poolt arvata, kas on veel keegi siin või siis mitte. Oi kurat. Noh, super. Lähme vaikselt ringi sinna vangla juurde. Loodame selle. Loodame, et see on tühi inimestest. Ja loodame, et meid maha liastasin. Kuna ma võtsin suht randomi serveri, ma ei tea isegi palju inimesi siin sees on. Oota, ma olen kolm inimest. Oh, ma olen serveris olevast viiest inimest kolm maha lasknud. Või noh, koos minu arvates on viis. Mis on päris hull. Ja seda kõik lähim viie minuti jooksul umbes. Ja vabandust lägi pärast, kuna ma arvutil on ikka veel sülle kuumenemise oma veidikene ja pole seda veel täitsa korda saanud. Nii. Kas mul läheb sickness paremaks või läheb kurat, ma ei saagi aru. Kas mul on see mingi nuga? Ei. Kindlasti kellegi neist seal oli nuga, kellel ma oleks saanud need fucking purgid lihtsamini lahti teha, aga kuna mul või ole, siis ma pean kasutama ekstriimvõtteid ja kasutama fucking seda, Firexi. Fucking ilo kolme veerandi toidust läks lihtsalt. Aga okei, elab üle. 9 prosse. Ta on sellest fucking sicknessest lahti saada. Mis seisus sa banaanad? Badly damaged, fuck you. Viskas nii stepi pennima. Seda sitte. Üksi. Praegu. Viie mindaga maha. GG. Okei. Ma ei ole päris kindel, kes see oli. See võis avalt olla mu kooli kaaslane. Või siis, ma ei tea.
Ma ei teagi, mida ma edasi teen. Kas ma jään veel siin nuube ootmine, et vende ootama? Või siis... Lõpetan seal praeguseks selle... Nii-öelda fucking väikse video ära, kus ma... Kus... Ma näitan oma esimese elu keeri või sellist kraami. Nii. Ja kui te taate, kus minuga mängida standalone'is, siis kindlasti lisage Steam'i. Mu Steam on sama, mis mu YouTube, ehk siis kolme eriga Remi 3. Ja vabalt võin teiega koos mängida. Nii. Aga selleks saaks ma arvan, et ma saan oma lägiga korda, siis mul on endal ka mõnusam mängida. Kui ma rekordi, siis on kõik korras. Ja see rekordimine tõmbab seal viimase kriipsu peale. Võibolla mul nende rekordimisseadmetel midagi iga või siis lihtsalt siis arvuti peab vajast näkku, aga noh, elab üle. Kas ma kusin kõige jooksmist? Mul on nii lambised, a matchbook. Mul on lihtsalt mingi täiesti lambised kuulid, mingi fucking käsika. Kuulid, mida ma ei kasuta. Siis on, ma ei tea, mille veel, noh. Tõttam, kas vend tuli tõsiselt siia või? Ei tund. Keegi jookseb siin. Või mulle tundub vähemalt nii. Need olid sammud, mida ma kuulsin, jah. Või see on zombi mingit sellised väiksed sammud. Ma arvan, et see on zombi. Ma ei teegi, kus seda edasi aasta. Kuna ma ei taha eriti kaugele üks trippe minna, siis mul on selline haigelt, või noh, ei ole suur võimalus surma saada, aga ma ei ole lihtsalt praegu kuigi maale aasta. Ja ma võiksin sinna üles paadi juurde joosta, aga tõtame siiski meelde, ma olen Polotal, mis on teisel pool maailma. Või noh, mappisin. Ja see ei oleks siis kõige parem. Seega ma arvan, et mul kõige lihtsam on minna tagasi sinna vendude juurde, laipade juurde. Ja vaadata, kas on veel mingit keeri alles neilt, mida ma tahan endale võtta. Kui on, siis võtan. Ja kui ole, siis arvatavasti lõpetan selle väiks video siin ära. Ehk siis kui tahate, et teeksin veel, või noh, üritaksin veel teha videosi standalone'is, siis kindlasti kommenteerige sellest, või noh, kirjutage alla. Ja mis veel? Ja antke teada, et te tahate seda. Kas... Kas see on conscious? Või siis ta on lihtsalt peres samadega. Ma ei saa isegi kätte seda muusnit võtta endale. Väga kahtlane.
laseme revolveriga tal kuuli pähe siis. Kas sa nüüd surid? Oho. Ai. Ei, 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 ei. Kas nii siis töötakse või? Nope. Ma just enam Firehexistest ilma. Jäänud ka, super. Miks armali mängi seda? Kuna? See on hea küsimus. Tahan uut kraami proovida. Aga okei, teeme viimest kontrolli tal. Okei. Kõik mõtetu kraam, mida mul ei ole vaja. Kas need on revolveri omad? Nope. 10 roundit seeme, Gnato, ma ei tea, mida perset, mis kuulid mul ongi siin üldse. Väga kahtlased kuulid. Jaa. Sorteerime ilusest ära. Tikud. Toit, mingi weapon cleaning, toit, toit, epipen, toit, ravimid, jook, ruined, ruined. Okei, siin on kõik ruindest, jep. Kas ma pean kõik ära võtma enne, et ma saaksin seda nagu ära tõsta või? Nii. Still sittagi. Okei. Võtame kuulid tagasi, ma olen oma Trustfuli M4 juurde. Näen Gen Opener, see on perses. Perse. Okei. Ilusamad. Discord jacket ruined. Ruined, ruined, ruined. Aga ma ei teagi. See on veel viimase uue vaatlus kontrolli. Ja vaatame, mis siin toimub. Nüüd et need, mis ma esimesena siin läbi käisin kohe. Energize. Drink. Nii, loodat vaikselt see sickness mul paraneb või noh väheneb. Ja... et parem hakkaks ja pilt värvilisemaks ja lägi vabamaks läheks. Mis sa oled? Warren, badly damage, ma ei taha ennast jälle mürgitada sellega. Nii. Okei, tühi, tühi. Tühi, kott. See kjook, peli teemist ei hakka võtma seda. Tean, et nii kui nii osas asju võib võtta, aga lihtsalt praegusel hetkel ma ei tea, mida võtta, sest ma olen suht algelin veel siin mängus. Okei, ma arvan, et ma teengi praeguseks sellisele väiksele videole lõpu ja... Kui te tahate veel, et ma teeksin, siis kindlasti jätke like ja kommenteerige, et te tahate seda. Ja... see on kõik. Aga... näeme järgmises videos.